Cek.
Shalom. Tapuji matuhata, marhite bukwede nomor 15, ayat sada opa doho pitu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Sai mangaranapi do mataku do pak akadolok, sia dia do ulaning ro pangurubio tuau, sian Jahoba sito palangi dohotan on sabingro panguripuyon yang go tuau. Dang tagamon loasonna tersuladit pakmu, dang tagamon nok matani si jagaho. Sai jagaon ni Jahoba doho sian nasa parmaraan, sai jagaon na do todim, sai jagaon ni Jahoba doho laho ruar doho laho bongot, olak nion rodi saleleng nileleng na. Haleluya. Martangiang mahita, ali amanami na di Banua Gijang, di bahen hodo anak kaholongan ni roham tuturu ni patik. Asa di palua akka ginonggoman ni patik, urupi hami, asa dohot hami dapotan haluauni, jala asamian hami di bagasan harajaonmu, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredde mahita.
ingon ma patik ni debata, ima nanyanet sian patik parjolo sahat tu pau paton. Patik parjolo, ahu do Jahoba debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jalai dang jadi sumanommu. Manang aha na di barua gijang, dohot na di banua tongaon. Rodi na di bagasan aik na di toruni tano. Ianggo tunggabe si sobaon, manang si oloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata. Ianggo soture dalanna. Aihona uhumna dosogot, akka na marsineang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dinaonom ari ma ulah hamuna sa siulaumu. Alai anggo ari papituhoni. Ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi hombang ula anggo dinasadari. Manang anakmu pe manang berum. Manang naposom lahi-lahi manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu. Rodi isi ni hutani halak pena mangebati hutam. Ai dinaono mari do di topa debata. Langi dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradia do ibana diari papituhoni. Dibaheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba. Ari paradianan nai jala di parbadiai. Ido sahakna atong rak mangidogogo mahita tuadupan ni debata. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon na hombar tupati mi. Amen. Maredde mahita. Tatopoti madosata tuadopan ni debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesan di dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya si roham di hami akan na mangarsakod dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesan di dosa nami. Lehon matu hami to dim na badiai asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami makaporsiaon laho manggotapon nasa dosa do roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho gabe pelean na mangulu jalan na badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga taringot tu hasesan di dosa. Para si roha jala pardenggan basa do Jahoba. Labat tarimas jala para si roha godam. Dang dibahit tuhita hobar tuaka dosata. Jala dang dibalosot tuhita hobar tuaka hajahatota. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jahoba di akka namak kabiari ibana. Hasanga pomma di debata na di gijang. Amin. Tabegema kor punguan ina.
Maret de Mahita. Tatangihon mahata ni debata, turpuk ni epistel di perminggota sadarion, ima natar surat di Pesalmen 147 ayat 12 sahatu 20 tajahama margati soring. Pesalmen 147 ayat 12 sahatu 20. Puji ma Jehovah ale Jerusalem, puji ma debata ale Sion. Ibana mabahen marhademahan parbalohamu, di pamahap dohot eme namar miak. Ibana na mga lehon abola songon ipu ni biru-biru, di sabur hodo nabur songon sirabun. Ibana manogos hatana, gabe malala akay, di paborhat angina, mabaor ma akaay. Dangdung dibahen songoni yang gotumanang ise bangso parbegu, jaladang di boto nasida akka uhumna, haleluya. Ido sahatna, martua do akka na tumangihon hata ni debata, jala nopyopsa. Amin. Tabigema kor puji-pujian sian remaja naposo.
Maredde Mahita. Taha tidakon maha porsiaw tay, songon na hinatidakon nidongata sa porsiaw di sa dok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumopalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak debata Jehovah nasa sadai, iman na tinubun ni si Maria, na gabe-gabea siya todi porbadia, andora soha bubuhan. Ido tuhata, na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na mate terpajal doibana di hau pinor silang, na tua tubanwa torudung ditanom, na mulak mangulu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, laho hundul tu siamun debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana, paima mulak sogo tu tanoon, manguhumi alak na mengulu dohot na mate. Au porsea ditodi porbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria atau panalak Kristen akan nabadia, dohok dihasesani dosa, dohok dihatai nama dok, mulak mangolu sogot dageng ni halak naung mate, dohok dihangoluan na sorasuda. Amin. Tapi gema persembahan pujian sian punguan lansia dohok keluarga.
Tabegema edde puji-pujian sian kor punguan ama.
Tabegema tikting namasa di mingguta sadaryo. Tikting HKBP Tamarunang, Minggu 4 Januari 2026, Sadaro Mawi Namar Ragam. Guarni Minggu ta sadarion, ima Minggu dung tau baru, topik Minggu, sian hamoraona dohita majalo asini roha, dari kepenuhannya kita menerima kasih karunia. Dua, neng majalo pamasu-masuon pardongan saripion, tikting napaduahon. Naing majalo pamasu-masuon pardongan saripion ima, ida mora boru sidalai ST, boru ni amata sudiriman sidalahi, tubuh ni inata bunga sihol simbolon, sian huta kompleks yon harhanuri sada Serpong Utara, ruas diaspora HKBP Tamarunang, Resort Tamarunang, Distrik 17 IBT, Dohot Letu Infantri Joshua Manghiutua Simbolon ST Han, anak ni amata Pitatua Simbolon, tubuh ni inata Rosida Boru Nainggolan Nahinan, sian huta rantau prapat ruas HKBP Immanuel Janji Resort Immanuel Distrik 26 rantau prapat saunari maringana di kompleks Batalion Opat Tulu-Tulu Sambueja Wilayah 2 HKBP Tamarunang Resort Tamarunang Distrik 17 IBT. Saka pamasu-masuon ima di hari Kamis tanggal 8 Januari 2026 di HKBP Denpasar Resort Bali Distrik 17 IBT. Tatangiakon asadingga mardalan ulaoni. Tulu RPP HKBP Manang di Pabali Sian Huria Mamuka Minggu Sadarion 4 Januari 2026 Nunga di Pabali Sian Huriata Ima Dian Purnamasari Boris Mangusong SE nama ramat di Film Utara Cluster Desarena West Utama nomor 3 Wilayah 2 Siala Mangonai Tusada Hata di Bibel Mateus 10 Sia ayat 6 2 RPP HKBP Bindu 14 poin sadape akarumang ni pangujuna naboi pahola ngulu sian hak Kristenon. Tolu agenda KBP bagian pitu pabagason. Opat nunga bora padita doot parado sesuai prosedur langkah-langkah mana majumpangi mana manobok nasida lau manakasi mana pabaon taringot nasia sian huria jala asa olo nasida di parmaan alaidang olo nasida di parmaan jala dijunjung nasida do perceraian na di ulau nasida. 5 jala dang bega beruas di huriata be nasida. 4 info sian musik taringot song leader di huriata. Obar tu program huria tu program kerja seksi musik di tahun 2026 direncanawan nasida do pemilihan song leader ni huriata imasian punguan ama 2 halak, punguan ina 2 halak, punguan aposo 2 halak. Alani pinabotoan turuas ni huriata na naing gabe song leader ni huriata asal mendaftar matu seksi musik Manang Dewan Marturia ni huriata paling lambat 1 minggu 25 Januari 2026. 5 akta hasil rapat huria. Nah di hari Selasa 20 Desember 2025 dengan do berjalan rapot ni huriata na di dohotan akasian wilayah dot kategorial ni huriata jala aka onma 3 poin sian rapat huria. Sada penambahan song leader gereja dari Horong Ama, Paropuan, Dohot Naposo. 2 live streaming untuk semua kegiatan peribadahan event yang dilaksanakan di gereja. Tolu penambahan guru sekolah minggu. 4 untuk kekhusukan dalam beribadah, diharapkan tidak ada lagi latihan song leader mana organis dan pengecekan sound system. 5 pemilihan pendamping Manang Paniroi di kategorial Naposo Bulung. 6 pelaksanaan perayaan Paskah di semua kategorial. 7 parhobas Manang pelayan di ibadah Paskah dari seksi perempuan. 8 di semua kategorial jika ada sisa dana kegiatan supaya dimasukkan ke kas gereja. 9 pelayanan di rohani diakonia sakit mana meninggal tetap diberikan dilayani oleh gereja. 10 pemberian diakonia sosial dari gereja diberikan kepada jemaat yang telah melunasi iuran tahun.
10 sada, pemberian diakonia sosial dari gereja tidak diberikan jika jemaat tersebut tidak melunasi iuran tahun dalam 2 tahun. 12. Gereja melaksanakan bazar untuk operasional gereja 1 kali dalam 2 bulan dengan nilai bajar senilai Rp25.000. 13. Untuk iuran untuk tahun 2026 ditetapkan sebesar Rp1 juta per kakak. 14. Penggantian kostum gereja di tahun 2026 sesuai dengan aturan garing peraturan HKBP. 15. Pemberian Alkitab Manang Bibel kepada jemaat yang baru. 16. Untuk penabalan sintua, gereja memberikan agenda HKBP, aturan peraturan, manang anggaran dasar HKBP, konvensi HKBP, dohot RPP HKBP. 17. Pemberian almanak HKBP dan kalender HKBP kepada semua pengurus kategorial yang dilaksanakan mulai tahun 2027. 18. Dilaksanakan amplop ke depan altar atau yang tidak kena BPSK untuk persiapan biaya pindah atau pensiun pelayan tahbisan dan pelayan non-tahbisan. 19. Pelaksanaan pesta pembangunan dilaksanakan jika sudah dimulai pembangunan gedung sekolah minggu. 20. Mengikuti atau subscribe akun YouTube resmi HKBP Tamarunang dan mengaktifkan notifikasi di kanal YouTube agar tidak ketinggalan update dari postingan yang di-upload. 20 sada, di Ruas Surya dohot Parhalado Nasoheabe Marminggu dohot manang berturut-turut di bagasan 2 tahun Rajuman Mai Naung Sumurut Haruasonna manang dang Ruas Surya be dohot mulu adong naso membayar guguan na ima pelian tahun manang pelian pembangunan nang songeni pelian sosial padodot di bagasan 2 tahun dang majalawe ibana di diakonia dana sosial alai obasondo narikot di ibana obar tu kebijakan uluan dohot Parhalado. Onom pasahat pilihan Natal keluarga tahun 2025 dohot pilihan ibadah keluarga tahun baru 2026 pukul 00. Pinaboton ma tusude ruas ni huriata asata pasahat ma pilihan Natal keluarga 2025 dohot ibadah keluarga tahun baru 2026 manang pukul 00 tu huriata marhite situata manang tu rekening BTN manang tu rekening BRI. Pitu. Rapot HKBP Resort Tamarunang. Gereja kita menerima undangan rapat HKBP Resort Tamarunang yang akan dilaksanakan pada hari Senin 5 Januari 2026 mulai pukul 16.00 WITA. Tempat akan diberitahukan lebih lanjut. Adapun peserta rapat, Panggula Nagok Tiki Manang full timer, semua Parhalado Resort, 1 orang perwakilan dari Dewan, 1 orang perwakilan dari Majelis Perbendaharaan, 1 orang dari kategori lansia, 1 orang dari kategori amma, 1 orang dari kategori ina, 1 orang dari kategori naposo, 1 orang dari kategori remaja, dan 1 orang perwakilan dari kategori sekolah minggu. Warta ini sekaligus sebagai undangan kepada peserta rapat. 8. Statistik iuran tahun 2025. Songonon mas statistik ruas nihuriata naso melunasi iuran tahun 1 tanggal 31 Desember 2025. Sada wilayah sada 4 kakak, 2 wilayah 2 8 kakak, tolu wilayah tolu 10 sia kakak. Sia surat pastoral Eporus HKBP di Jala Huriato do surat pastoral Eporus HKBP asa hujaho kami. Surat pastoral Eporus HKBP himbauan tidak merokok bagi pelayan HKBP dan keluarga. Kepada yang terkasih seluruh pelayan HKBP dan keluarga di tempat, salam kasih di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Raja Gereja dan sumber kehidupan. Dengan penuh tanggung jawab pastoral serta demi menjaga kemurnian kesaksian pelayanan, Eporus Surya Kristen Batak Protestan menyampaikan himbauan kepada seluruh pelayan HKBP dan keluarga untuk tidak merokok.
Himbauan ini lahir bukan dari semangat menekan, memaksa, atau menghakimi, melainkan dari kasih, kepedulian, dan tanggung jawab gereja dalam memelihara kehidupan, kesehatan, serta integritas pelayanan. Adapun pertimbangan himbauan ini adalah sebagai berikut. 1. Dasar iman gereja. Dasar utama himbauan ini bersumber dari Konvensi HKBP tahun 1951 pasal 15 yang menegaskan bahwa iman harus nyata dalam perbuatan baik. Hal ini dipertegas dalam Konvensi HKBP tahun 1996 pasal 14 yang mengingatkan agar kita melawan sikap hidup yang dikuasai oleh makanan, minuman, dan rokok, serta pasal 5 yang menekankan tanggung jawab gereja agar manusia dapat hidup sehat, bekerja, dan sejahtera. Selain itu, peraturan kepersonalian HKBP pasal 27 butir yang ketiga menegaskan kewajiban pelayanan untuk menjaga dan menjunjung tinggi citra diri sebagai teladan. 2. Demi kesehatan dan keberlanjutan pelayanan. Pelayanan gereja menuntut tubuh yang sehat dan daya tahan fisik yang baik. Menjauhkan dari rokok merupakan wujud tanggung jawab iman agar para pelayan dapat melayani lebih lama, lebih utuh, dan dengan sukacita bersama keluarga yang dikasihi Tuhan. 3. Kesaksian dalam penggunaan berkat Tuhan. Balajo atau biaya hidup bagi pelayan penuh waktu yang bersumber dari persembahan umat adalah berkat Tuhan. Oleh karena itu, berkat tersebut patut digunakan untuk hal-hal yang menopang dan membangun kehidupan, bukan untuk sesuatu yang nyata-nyata merusak kesehatan yang sejatinya adalah karunia Tuhan. 4. Keteladanan keluarga dan orientasi pelayanan HKBP 2026. Orientasi pelayanan HKBP tahun 2026 adalah transformasi atau pengajaran iman di tengah keluarga. Gereja meyakini bahwa keteladanan hidup jauh lebih kuat daripada kata-kata, nasihat hidup sehat kepada anak-anak dan generasi muda akan memiliki kuasa ketika ditopang oleh teladan nyata dari orang tua dan pelayan gereja. Sekali lagi kami tegaskan, himbauan ini adalah ajakan kasih, bukan tekanan atau paksaan. Gereja mengundang dengan keredaan hati agar setiap pelayan dalam kebebasan dan tanggung jawab iman mengambil keputusan yang membawa kehidupan, kesehatan, dan kesaksian yang baik. Kiranya Roh Kudus menuntun dan menguatkan kita untuk memilih yang benar demi kehidupan, masa depan keluarga, serta kemuliaan nama Tuhan dalam pelayanan gerejanya. Tuhan memberkati kita dengan kesehatan, hikmat, dan kesetiaan dalam pelayanan. PA Raja Tarutung 2 Januari 2026, teriring salam dan doa Kuria Kristen Batak Protestan, Eporus, Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST, ditanda tangan dan distempel. Amplop operasional khusus di Parminggota Sadarion pasahat amplop 7 dohita ima tu operasional khusus ni huriata tapasahat ma di bagasan las niroa 10 sada ruas namar sait parhalado do sude ruas ni huria KBP Tamarunang manangyakon ruas namar sait di Jabu manang di rumah sakit Saituhatama Namangaleon Hamalumon do Hahipason mulu adong sian ruas ni huriata namar sait di Jabu manang di rumah sakit asa di Papua tu Parhalado manang Padita ruas namar sait sada Agusta Kristin Boru Sianipar wilayah Tolu perawatan di Jabu 2 Sianipar wilayah Tolu perawatan di Jabu Tolu MFD Siregar AMD wilayah Sada perawatan di Jabu 4 YFH Sitorus wilayah 2 perawatan di Jabu 12 ruas namar ulang tahun Parhalado HKBP Tamarunang Pasahaton selamat ulang tahun tu ruas ni huriata namar ulang tahun siang tanggal 20 Desember 2025 saat tanggal 4 Januari 2026 Setuhata Manamangleon Pasu-Pasu dot gajani umur Suang Songoni nang Hahi Pason ruas namar ulang tahun Sada
A. Boru Samosir, tanggal lahir 3 Desember 1960 sada, wilayah Tolu. 2. Insinyur Robert Boston Simaremare, 31 Desember 1970, wilayah Tolu. Tolu Krishna Rafael Sihombing, Ruas Naposo, 2 Januari 2008, wilayah Sada. 4. Happy Rohana Boru Simanjunta, anak sekolah minggu, 2 Januari 2014, wilayah Tolu. 5. Luciana Christine Boru Pangaribuan, anak sekolah minggu, 2 Januari 2017, wilayah 2. 6. Reinhold Gilbert Sihombing, 4 Januari 2010, wilayah Sada. Poda Tolu ayat 16 di tangan nasiamundo gajani umur, jala dihabirangna do hamoraon do hamauliaon. 10 Tolu ulang tahun Pardongan Saripeon. Parhalado do sude ruas ni huria KBP Tamarunang Pasahaton. Selamat ulang tahun Pardongan Saripeon tu ruas na marayaon siang tanggal 20 Desember 2025 saat 4 Januari 2026. Ruas na marayaon Sada A. K. Sianipar Inang D. A. Boru Marbun 30 Desember 2024, wilayah 2. 2. WR Siltonga Inang FNS Boru Pasaribu 5 Januari 2010 sia, wilayah Tolu. Saya tuatama na saya toktong mangaleon pasu-pasu tu keluarga Nasida. 14 Ruas Narotu Parmingguan. Sada Minggu 28 Desember 2025 Parmingguan Magodang manang Parmingguan na umum toropna 134 halak. 2 Minggu 28 Desember 2025 anak sekolah minggu 30 sada halak. Tolu Rabu 30 sada Desember 2025 ujung tahun Parhuriaon 130 halak. 4 Kamis sada Januari 2026 tahun naim baru 140 halak, anak sekolah minggu 20 halak. Parhepeng 2 Romawi Parhepengon. Parhepengon ni huriata boima taberang di titing parhepengon na alon di tabe do di slide LCD. Songonima titing ni huriata di bagasan minggon tatangiakon ma asa gabi pasu-pasu do las ni roha dihita tarlumobi gabi hamuliaon di guarni tuhata. Amen. Tapuji matuhata marhite bukede nomor 137 ayat sada doho udukna uhukma tapasahak pelian sada A sada B doho 2. Oh
Radio naik sadar. Damni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Imana mangramoti ati-ati daw pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita sa luhut na. Ala momen tahun baru dopeon upasat tamima. Selamat tahun baru ma dihita saluhutna. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus ala minggu na parjolo doon di tahun 2026 utogium mahita asa talugahon solo na pinasat ni debata di ngulut Taganub marhite di bagasan hadameon tajalang maamanginang na dilabungta, na dibudita, na siamutta, dohot na di habirangta. Iya. Dang pola di son minta maaf dah, anong mak di jabu nabi. Iya. Oke. Huriana hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hata ni ribata nagabi jamita di minggu na parjolo dung tau baru. Imana denek sian Johannes Biddusada mamuka mesian ayat 10 1 ayat 10 pitu asa hujau matuhita saluhutna ta payut ihut ma di bagasan rohat tabi di Portibion hiat do ibana dalam arhiti sen ibana do majadi Portibion habe dang ditada Portibion ibana Narodo ibana manopot na di ibana hiyan gabidang di jakon aka na di ibanay ibana alimanang piga naman jakon ibana tusido dilehon huaso asa gabi anak di debata na sida aka na porsia di guarna ima aka na so tubuh sian mudar manang sian sakap ni daging manang sian sakap ni bawa tung sian debatado tapi daging mah hatai jala maringanan di tonga-tonga ni hitahun. Jadi widahami mah hasangapon na. Ima hasangapon ni anak sasada nasian amai. Gog asin roha dohot hasit tongan. Dia tindakon si Johannes do ibana ainin nama. Odo ibana na hudoki naro sian pudiku. Jumolo do ibana adong asa au. Ai parjolo hiado ibana ai sian hamoron nado saluhut hita majalo ima asin roha naso marnamoto ai marhite sian si Musa do dilehon aggo patiki alai inorhon ni Yesus Kristus do majadi asin roha dohot hasitongan ido ianggo sahatna horasma dihita. Huriana hinahulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus adong seorang pelukis yang sangat terkenal jala hampir sudido ganup masa manada lukisanna jadi di sadatiki di patupama pagelaran seni adong madisi di pajongjong lukisanna ima lukisanna na marguar di guarima lukisan Mona Lisa jala na melukisi
imana margoar Leonardo da Vinci. Itu yang menjadi pokok utama di pagelaran ini. Patuduhoni, bahat do halak naro, banyak orang berbondong-bondong melihat, mengagumi. Satu sama lain saling berbicara. Wah, sangat luar biasa. Semua orang mengenal yang namanya Leonardo da Vinci. Memang dia. Tanpa disadari setiap orang yang berbicara itu disido Leonardo da Vinci. Ketika dia berbicara, sudi nadia taihamu taringut tu Leonardo da Vinci, mai. Ale ahado hatani halaki. Janganlah bercanda kawan. Sadarlah, iya, jangan begitu. Saya kenal betul Leonardo da Vinci, didok sahalak. Saya paham betul, iya. Alai Mekkel do anggo si Leonardo da Vinci. Akhirnya yang menjadi MC di acara itu memanggil, mari kita sambut pelukis yang terkenal yang kita undang untuk acara pagelaran seni pada saat ini, Leonardo da Vinci Roma Ibana. Sudi longang. Kenapa? Anggapan orang Leonardo da Vinci adalah orang yang wah, orang yang sangat kaya, berbaju berlian atau apapun itu. Ale dibereng mah dia tampil dengan biasa-biasa. Dan akhirnya setiap orang yang ada pada saat itu hanya bisa terdiam dan tertunduk. Hurianai naulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Tabereng majo turput jamita di minggu tanah parjolo di tikion alanina kani hutokyo tuhita ima asata jalang namar lapatan asa unang adong na solot borat do amang inang lau mangalakka ale adong na solot tabo turut tahe adong na solot ada yang tidak pas. Akhirnya akan muncul nanti keraguan-raguan, akan muncul nanti kebimbangan. Tetapi ketika dilangkahkan dengan damai sejahtera, apapun itu yang akan dia hadapi, dia sudah berdamai dengan dirinya dan sudah menerima apa kondisinya. Alemolo dilangkah do amang inang ape adong nasolot rodo anong sibolis mengganggu pikiran tanamandokon nunga hudok. Akhirnya akan ada kebimbangan, kesusahan, serta membuat dia terdiam, tidak bisa memahami. Huriana inaulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus tabereng ma songon dia diturpuk jamita di tikion. Songon dia Johannes pasahaton marhiti turpukon jala topik di minggu ta sadarion sian hamoronna do hita majalo asin roha. Dari kepenuhannya kita menerima kasih karunia. Hati-hai nunga bahat na paimahon bangso Israel. Jala tutudo holong rohani debata tu ganup na tinopa. Sarupa dia manginang kalau kita tarik ke dalam kehidupan kita. Dihamu manami nenami seklas dorohatta mungkin najulu hati molo adong halak na taha holongi dilion masurat tuhita itu mungkin dang holan sehali di jaha jala mungkin berulang kali jala mungkin dang naholan di jaha dohot do surati dianggo masih harum dia rupanya itu manang ulu sipata ditiki adong halak na taha holongi tatongo surat mungkin ditoruna tabahema 4 kali 4 sama dengan 16. Sempat tak sempat harus dibalas itu. Alai seta bereng mak bah dang manaro waduh mana ini. Atau mungkin di zaman pada saat ini kepada kaum milenial mengirim pesan WA kalau najulu kan surat do alani bahat tiki najulu surat-surat gambar-gambar lob molo sonari daung be pakai WA nama ditikinungan ditongos WA on seta bereng do sudah centang biru atau tidak
Statusnya boha sudah dibacakah atau tidak? Itu mulunungan di jaha buah sate dan dibalas buah sajom, 2 jom, 3 jom, 1 saborngin. Ulu si patah tarpudo pita saya itar sunggul tabereng langsung WA nggak dijaha nggak dibalas. Itu songonima kondisi ni bangsa Israel tiki dia tindakun nasida do holong rohani debata tu nasida ditongos tu surat ima patik parjulu sahatu patik pasapluhon omma songon tada holong ni debata tu nasida una kosongonon ikon songonon doho itu jala dang holan sahat disi holong ni debata ditongos do ganup akapanurirang jadi kisalah bangsa Israel di pabangkit mulai sian si Musa satu si Yesaya suri akapanurirang di pabangkit ditongos debata paingot bangsok kita holong dorohaku tu ibana itu dipakulingi ya alai nagabe pemahaman ni bangsa Israel hatiai debata imana sangap mardonga suruh-suruan ma ibana nongro gitiki dibaritahon si Yohanes ro nama ibana nunga ima didokon di Yohanes sada dimulanai nunga adong hatai jala sahor tu debata do hatai jala debata do hatai dia saplopat gabe daging mahatai jala maringanan di tonga-tonga ni tahun jadi widahami maha sangaponna imaha sangapon ni anak sasada nasian amai ima taringot tu Yesus alai dijakor do tidak amangina wah pati buhu na disakapi bangsa Israel ala dibireng pambahenan ni debata na mace uli, mace luar biasa yang tidak bisa terpikirkan oleh manusia. Naso tupa do di hadapan debata. Alani pemahaman nasida berarti naneng ro debata marhiti suruh-suruhan mar kereta sangap mak mar mulia mak. Ape dibarita homma taringot tu Yesus dipatuduh homma gabe dipikir-pikir mak buhado tutudo onde bata adong mah kebimbangan wah aladang mardame rohani bangsoi tu pikiranna do tu na masa ala dibaksahod do na di pikiran ni ikut saut ujungna gabe susah alai tabereng mamanginang sodo asin rohani bata tidak itu nana yang dipasahat mariturpuk jamita di tikion dipakulingi do saluhut bangsa Israel asa bertransformasi bukan berorientasi orientasi mereka adalah akan begini pemahaman mereka akan begini raja yang akan lahir akan begini mengubah statement bertransformasi alani ido amang inang tabereng maturpuk sadarion di ayat 10 takas na parjolo didok di portibion hiad do ibana jala marhiti sen ibana do manjadi portibion hape dang ditada portibion ibana do na manopa portibion alai portibion dang manada ibana di ayat 12 umbagas didok musik maaf dia 10 sada umbagas mesti dirokon narodo ibana manopot na di ibana hian gabedang dijakon aka na di ibanai ibana itu boratna amangina debatana manopa aledang diakui na tinopa nai isi na manopa ibana gabe taringot tami molo di huriaton ruasna tarpasu-pasu amin yado tiki imaku basi hame di Sadahuta amalo ondang di son di Sadahuta ada gereja yang sangat luar biasa mewahnya di Bonapasogit jadi tiki hami di kantor pusat rap dohot pimpinan sehingga mahami tu gereja diberi kami wah luar biasa sangat luar biasa
pajupang ma dot aka ruas na adong disi parhalado do patita husukum ma uli na iya te gerejaon luar biasa langsung respon na parjulu na didokon akaruasi memang amang luar biasa do pangarato ni huriaon jala luar biasa do parhalado nami tarlumobi padita nami luar biasa amang bui do hami rap pacong cokonon moludang alani nasida dang jong-jongon sip maau manangihon ujung nahudokon iduate alai molodang dibuhali patitei dibuhali debata molodang dibuhali sitwai dibuhali debata molodang dipakulingi debata aka pangaratoi jadi doon sipdo nasida naneng dohono namang inang sipata berengot tado uludo sipata hita manadikon hasangapon hadirion eksistensi debata namian di rohado pikirata tarlumobi diganuk aka ulota najujud patuduhon molodang alaniau odo najujud itu yang sering terjadi alani tabireng maamang inang di ayat 10 1 ayat 10 sada songo dia Yohanes paingoton nasida saluhut nai na adong di ngulutai dang alani halo bihota dang alani malota alai ala asi dot holong ni rohani di batas sabing do itu jala idu nang dipakulingi di minggutan na parjolo di tikion saat pehita tu minggu na parjolo di tahun 2026 dada alani malo hita manjaga hai pason dang holani na mangihut namai dada alani malo hita diet daw dang holan alani malo hita menjaga jam tidur daw dang alani habur juta daung amang daung inang muluido na urang burjudo na parjului alai ala asi dot holong ni rohani di batado na di pasahat tu hita alani ayat 10 ayat 10 sada omma na tarsuan di rohat tadi dikion takas mahita manada ibana jara takas mahita manjakon ibana unang tada Soekarno buasa duk songoni ditiki susah tatada debata ditiki ras neroha taingot do debata ini menjadi pertanyaan yang sangat dalam ini menjadi perenungan yang akan kita laksanakan di dalam 1 tahun ini alani manatur pukon adong tolu poin transformasi yang di pasatu kita na perjulu ima transformasi status mulut adokon dosa lelengon kalau kita katakan selama ini pardusa doau ale takas do dia 10 ayat 10 sada di suarahom ma nunga di tada de batang ulung nunga di jakon de batang ulung persoalan na tatada do de batang na manada hita tajakon do de batang na manjako kita ini menjadi perenungan serta yang kedua dikatakan kembali bertransformasi kehadiran tutudo meragam na ikon tadupi di tahun 2026 alai turpukon mulut tabereng amang inang di ayat 10 di sorahon gabe daging mahatai ayat 15 di doka muse di hatindakon namarlapatan dada holan na hata-hata alai ini hadir dari hidup Yohanes. Tutudo ini sudah nyata. Alani itar suan ma di rohano pikirata nyata do holong ni rohani di bata. Dada holan hata-hata sabing palabok-labok konsparion daw. Ale hata ni di bata mangapuli roha do pikirata asalam tu makas manada di bata. Jaladang adong be hagangguon ni roha jalana parpudi dipangido mamar hide terpukon ima bertransformasi era najulu dua pardusa dulu saya suka berbuat dosa
dulu targuar mau pardusa alai sadarion nunga bertransformasi nunga diburi debata nguluku namar lapatan hukuman yang harus diterima diubah menjadi kasih karunia ido turpuk ido topik di minggu tasadarion asa talugahom ma di bagasan pos nyeroha tidak ada lagi yang namanya keraguan, tidak ada lagi namanya kebimbangan, tidak ada lagi namanya persoalan ataupun penyesalan. Tetapi yang ada adalah pengharapan. Allah nunga diburi, nunga diubah bengoluku. Dang songona julu biau. Dang tardo, dang diguari halak biau pardusa. Alai diguari halak maau sonari macalo pasu-pasu. Aibe dada alani holobiuk. Dada alani maluau daw alai saluhut nai holan asi dot holong nirohani debata songon nakaning ma amang inang lukisan Mona Lisa nakaning dang polarikot ape botoon isi pelukisna alai ikon takasdo jala ikon tinadado isi na malukis dang pola ikon songon dia rohata alai bohado pangaradion ni rohata titikinunga rapi tadohot ibana dangadong lapatan na tadokon hutada dahi alai titikinunga rapi ta ay ibana doi tumagod do di paom alai di baksa roha tarasuan hutada do di bata namancakon au namanada au alanunga dijakon au alanunga hujakon ibana idu naum ringkot naneng di pasahat marhiti turpukon alani las maruhat tamang inang di minggu na parjulu di tahun 2026 talugahon solo na pinasahat ni di bata di rohata di nguluta di tahun 2026 di bagasan hadamion nomrikot na paduahon ima bertransformasi dan berorientasi berarti mematok ikon songonon alai bertransformasi hopar tusakap ni debata nakaning adong nungarap mambigi kita ima titing paringot tu soso manang surat cinta siat upui tu hita ganup donok kuma ikon ulahonot tadi idu unang pola adong di bagasa pikirata ingok ma amang inang sero lo pikiran mengganggu hita puasa songonon puasa saluhut nai tunauli tunadenggan tu alani mangidu mahami asarap kita amang inang bohado satulup du hita amang inang tabay lingkungan ni huriaton bebas asap rokok amin amin ale unang gabian nong amang kandang tuhot rumah dinas maksudna tujuan ni amang mahami maris unang ato sudi kawasan ni gerejon bebas asap rokok amin buasa godang ina mandokon amin ay somal na dang ina na marisap amado buhamang satuluk mahita oke talugahon annong dah mulu adong annong na marisap sipul minggu langsung sakdabi gotil ma di bagasan holong ingot surati ido unang pula tadokon ingot harani paditedang ingot surati ikon tarsuat do surati surat holong turuhata songon na dipasahat tu bangso Israel ditongos di bata surati patik dipakulingi aka panurirang tadani holong lui lasongoni madihita alani talakaho manghuluta di tahun 2026 di bagasan hadamayon dohot di bagasan las niroha amin martangnya kita mau lihat emale Tuhan di bata nunga marsaringar hatam di tonga-tonga per minggu nami na parjulu di tahun 2020 nomon pasu-pasu hami ajari hami terlumubi dinalah makang nguluhon hatam di tonga-tonga par ngulun nami di tonga-tonga pakubasyon nami terlumubi di tonga-tonga keluarga nami dohot di diri nami be ajari kami Tuhan natakas doho nanunga manada kami namancako kami jala ajari kami Tuhan asalam tumakas kami manadaho
di bagasan ganup kondisi ali Tuhan di bata ala hodo nagabe dengan nami mau lihat mali Tuhan di bata nunga diubah ho jabar nami na ikon uhuman alai marhiti holong mo Tuhan diubah hodo gabe asin roha gabe pasu-pasu Tuhan mi ganup ala ni mali Tuhan di bata asi roham Tuhan totong ma pasu-pasu ami saluhutna talu mobil ruas nuriam na ikon manduhoti ibadah marhiti live streaming pasu-pasu nasida le Tuhan di batala songoni di hamina marpungu di bagas corom di dikion tutu Tuhan maragam na ikon adopan nami di bagasan tahun 2020 namun alepos roh nami le Tuhan di bata dada hatu bani portibio bihami alai aka yana komudo ami saluhut nang Tuhan di bata ala nungal dicakoko do ami alani togu ami sodangi roha dohot pikiran nami kanup ditikyo pada Tuhan di bata di bawah kami komos di bawah santang yang nami huriam HKBP tamarunang pasu-pasu huriamu pasu-pasu saluhut naka parhala doni huriam na pinilitmu na pinabangkitmu lau makubasi di tonga-tonga ni huriamon songoni Tuhan kanu pengurus kategorial sekolah minggu remaja naposo ama ina lansia pasu-pasu nasida saluhutna ale Tuhan di bata ale Tuhan di bigi hami ima diari marsugut na yang disakabi rapot resot HKBP tamarunang pakulingi mahami ganup ale Tuhan di bata asa parsidohot tami di tonga-tonga rapoti talu mobi mangalehon akka nolina dingkan laho padimut-dimut ton resot nami paudihon huriamon marhiti resot nami marhiti huriamon marhiti aka program marmulia marsanga buarmu ale Tuhan di bata ditika pele Tuhan di bata di bawah kami komos di bagasan tangyang nami imale Tuhan di bata ruas ni huriam na di bagasan hagalehon pamatang toto ngasi roham Tuhan pasu-pasu nasida ima Agusta Kristin Burus yanipar natongon perawatan di Jabu aman nami amang yanipar natongon perawatan di Jabu aman nami amang FMD Siregar natongon perawatan di Jabu aman nami amang YEPA Sitorus natongon perawatan di Jabu aman nami amang Situa CH Siobing natongon perawatan di Jabu pasu-pasu ubat na dipahangan oleh Tuhan di bata ape honom mutangamu nago hamolioni tu pamatangna jalale honommu pemulihan tungoluna songoni pele Tuhan di bata didikion di bawah kami komos di bagasan tangyang nami ruas ni huriam na di bagasan las roha ima ditambah bilangan ni umur na lehonommu di tonga-tonga nasida ima di ina nami inang boru samosir ima di amanami amang insinyur Robert Boston si mare-mare ima di naposo ni huriam Krishna Rafael si Hombing ima di anak sekolah minggu ni huriam Happy Rohana Boru si Mancunta ima di anak sekolah minggu ni huriam Luciana Kristen Boru Pangaribuan ima di remaja ni huriam Rehol Gilbert si Hombing pasu-pasumu ngulu nasida le Tuhan di bata pasu-pasumu pinoparna saluhutna talu mobi na di bagasan perkerejuan homana mandongani na di bagasan perkuliahan di bagasan persekolahan de honom mugugu habisuhon talu mobi habistaran tu nasida ganu asa totong nasida di bagasan las roha na manotong nasiako songoni Tuhan ruas ni huriam na di bagasan las roha ima di ulang tahun partungan sarepion ima di keluarga menami amang aka sianipar inang buru marbun ima di keluarga menami amang WR Silitonga inang VNS buru Pasaribu ale Tuhan hodo naman jongjongi pardonga sarepion nasida dia kana sihol ni roha nasida dia kana hinirim ni roha nasida talu mobi di parbuya pardonga sarepion nasida nanunga di pasat nasida marhidi tangiang nasida si maroham homa nama ngalehon homa nama nangihon jala homa nama masu-masu oleh Tuhan di bata pasu-pasu mungulu nasida pasu-pasu ganup aka ulon nasida pe ale Tuhan di bata ale Tuhan di tikio pe di bawah kami gomos di bagasan tangyang nami
aka ruas ni huriam na mandiori aka parkerejuan na dumingkan asi roham Tuhan pargugui nasida totong homa naman dungani nasida jalama masuk nasida asa boy dapot nasida aka parkerejuan na dumingkan songoni aka ruas ni huriam na mandiori aka sirokap ni todi nanunga ikon didiki nali Tuhan dibatasi roham Tuhan homa na patuduhon jala homa na mamasu-masu songoni ruas ni huriam na makirim dope di parbue partunga sarepion nasida asi roham Tuhan tangi homa jala tangi maho dia katangi yang nami dia katangi yang nasida homa na manglehon homa na mamasu-masu ale Tuhan dibata ale Tuhan pardosa na gudahang duhami jumulo sisa saluhut na dosa nami le Tuhan dibata asa margugu kami di nalaman jalo pasu-pasu na pinaradem di tonga-tonga ngulo nami mga sahon korenakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuh amin. Tapuji tu hata mari dia mahita sian bukida nomor 600 sia pulusia uhut ma tapasat peliata tujulu. Oh
tatangnya koma piliata. Ali di bata amanami na di benua gijang. Hodo hororoan ni saluhut silehon lehon na dinggan dona salibasa na muliutus. Ho pasata mima sian na nilomitu hami pilan nami tuho. Saya calon megabe uap nucus tu jelum. Pasu mencara moti. Asa operasi kami pilanon. Pati bolo na rajamu di tonga-tonga ni Huriam dohot di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Salam dadah hami kodang nisi leo demi tu hami. Salam gir-gir hami mandok melihat tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di benua gijang, say pinurbadi amaguarmu, saya Roma harajamu, saya sahut malau menderoham di benua tongon, songon di benua gijang, leho matu hami sadaran ngaluan siapari, saya sama dosa nami sun panesa nami, di dosa ni dogamar dosa tu hami, unak kami tokin pangucunan, balua mahami sian pangago. Mula mahamu di bakasan dami. Jalo hamu ma pasu sian Tuhan di bata. Di pasu jala jaramoti Tuhan di bata maho. Di sondakon Tuhan di bata ma pohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata ma pohina tuho jala di pasaor hom madamena tutodim. Amin. Shalom, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna.